tom txiv laus Txooj Neeb lawm. Wb los tod los xwb ne. Hluas nkauj thiaj raws raws wb qab ne. Txawm yog es hluas nkauj thiaj raws raws wb qab os. Thiaj mus tau peb lwm. Yooj yim xwb tsis nyuaj li. Nyob zoo. Koj tus tsav tsheb. Txiv laus, nyob zoo. Nyob zoo. Koj daws ib fij no tsis peb mus ib, ces heev kawg nkaus los tau li 700. Qhov ntau tuaj tsawg los. Yog tam sim no nyiaj fawb fawb lawm ne ces lawv muag ib kis lus no nws kuj yog 14. Muab xav li tias 15 hnub no nws yeej tau rau xya lab, tab sis mas hais txog los tau twb tas ob nab ntoo ne, tas ob nab ntoo lawm tab sis mas kuv hais me nyuam khaws tsis tau nyiaj, vim tias yus tsis muaj dab tsi ua ntau qab. Ces cov nyab, cov tub nyab mas nws xam siv, ob niag laus siv. Txog tas khaws pis, txog xyoo paj luas npis mas yeej tau ntau, tab sis nyiaj tuav ntawm tes tsis. Zaub tau mov noj. Muaj li ntawd ces yog li kuv hais, yog cov tsis muaj ib tsob yam kiag no ces Zaub tau mov noj thiab tau me ntsis nyiaj siv thiab ces yeej zoo. Kuv hais rau me nyuam, koj vam muaj lub tsev thiab qhov mov noj ces yeej zoo. Yeej nyiaj no mas tas tau tsis ib, txhob muaj mob muaj nkeeg, ob tuaj mus txhob mus nrog laus ua luam yeeb ua tshuaj li. Plaub tus tub plaub tus ntxhais suab tib yim tug li, ces ob tug tub nyob tom no, ces ob tug tub nyob pem, ces ob tug ntxhais yus txiv ces tshuav ob tug ntxhais thiab. Tuaj ua zog tim peb os. Los mus 5 hlis xwb, ib niag los thaum lub 10 hli, ib niag los thaum lub 10 hli. Tias mas mus los lub sij hawm tsawg, sij hawm tsawg tsawg, yus tsis tau dab tsi. Neb mas muaj hnub nyoog lawm xam phaj tsis tau lawm tab sis kom cov tuaj xam phaj seb puas laib tuaj. Tsis ces li tseem npaj rau peb noj xwb. Tsis muaj dab tsi li. Ntev ntev nej los tsis tsis muaj dab tsi lam noj. Yog muab phaj tom koj los ntxiv, muaj diav noj kom tsis muaj diav noj. Tsis muaj dab tsi li. Los mas niam tais nyob nej na, los twb tsis diav noj tsis los, los twb tsis diav noj. Tsis los twb tsis diav noj ua ke lawm. Tsis diav noj. Tau lawm. Npaj tsob npaj tom peb thiab os. Noj kom tag, noj kom tag, noj kom tag. Noj, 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 noj. Noj kuv hais rau noj kawm ntawv. Nyias noj nyias. Teb ntau yam tas ces nyob xwb neb na. Tseem yuav mus txog, tseem mus txog los. Rov qab mus txog rau qhov tias koj niag tub thib ob thiab koj niam tais yuav mus txog ib lwm ces koj lam peb ho lam nplej no ces nej ho ntsia. Ces tij no ob niag kwv tij ho rov qab mus txog. Ces nws tuaj lam nplej tas. Tas, mus tij no ces ob niag me nyuam mus txog kom noj peb caug no ces mam los. Mus li ib hlis ntau xwb. Los pem tsawg xuab moos na? Mus Loos Cav no ces 5 xuab moos. Noj ntiag. Ntawd ces mus ne, ces mus txog tod ces twb muaj no lawm. Yog tias yus mus Ntuaj Xam no tod yeej muaj tsheb Ntuaj Xam thiab, tab sis mas kim kim thiab, ib tug 150000. Ces pheej mus tsheb Ntuaj Xam thiab ho mus Cav, tsheb Cav ces twb tsis tag li ntawd yus twb txog thiab. Tsheb Cav mas yog yus mus yus ces raws 160,000 txog xwb mus txog na. Cov neeg yam no los yeej hlais tas li thiab, koj muab cia ib ntus ces tsis muaj txab li lawm. Yog lawv tsis sawm zoo thiab cov neeg yam no. Tiag sab av pem no ces ntxhab no. Yus tsis av tiaj ntxhab ces txog los yeej nyuaj thiab. Tej tias thiab ntoo tsis tshua muaj txab, rau qhov ntxhab no ces los nag ces nws muab ntws tas los. Txawm li cas los yus qhais yog qhov yus muaj, zoo dua qhov yus tsis muaj. Koj mus ib lub hlis koj twb tsis laib 50 lab ne. Koj mus tsib hnub laib ces yeej laib os. Tom vaj saib tsaug. Koj nkag mus tib si los? Mus mas, peb mus ces tes kov xav npais thiab. Pub pub nws seej ne. Lawv twb tias nws tsaug na, pumpkin pie. Ces nim no mas noj txhua yam li, tab sis peb tsis yug me nyuam xyov ua cas. Kom ib mus tawm peb mus lawm. Tam sim no ces nqa khoom nyuaj nyuaj rau saum nyuj hoom li thiab. Ces li ntawd, ua li ntawd, mam sib ntsib. Lawv tseem yuav mus xwb, kuv mas niaj hnub xam phaj.